Ӕвзӕрстытӕм цӕттӕдзинадыл регионы ӕрдзырдтой республикон центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырды архайджытӕ, мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ. Ныридӕгӕн уал сбӕрӕг кодтой районты ӕвзарӕн хайӕдты уавӕр. Басгӕрсты рӕстӕг цы фиппаинӕгтӕ сбӕрӕг сты, уыдон 15 сентябрмӕ хъуамӕ аиуварс кӕной. Территориалон ӕвзарӕн къамистӕ цӕттӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм. Техногенон тӕссаг уавӕртӕ куы сӕвзӕра, уӕд телефоны бастдзинад ӕмӕ электрон тых уайтагъд сног кӕндзысты. Россети ӕмӕ Ростелеком-ы специалисттӕ суткӕгай сӕ хъус дардзысты бастдзинады хызӕгтӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим бахӕс кодта адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. В целях обеспечения избирательных участков средствами антитеррористической защиты главами администрации местного самоуправления муниципальных образований реализован комплекс мер по оснащению избирательных участков специальным оборудованием, обеспечению избирательных комиссий квалифицированной физической охраной, установки на избирательных участках видеокамер наружного наблюдения. Уӕрӕсейы гвардийы кусджытӕ федтой районты ӕвзарӕн хайӕдтӕ, уагхӕлдтытӕ раиртӕстой, Ӕрыдоны, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты иуварсгонд ӕрцыдысты. Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Ӕрӕфы ӕмӕ Мӕздӕджы районты та фарстатыл бакусын хъӕуы. Ныхас цӕуы видеоцӕстдарды системӕ ӕмӕ хъӕлӕс кӕныны объектты ӕдасдзинадыл. Районты разамонджытӕ дзырд радтой, 15 сентябрмӕ аиппытӕ аиуварс кӕндзысты. Сӕрмагонд рейдтӕ сарӕзтой мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 66 ӕвзарӕн хайӕдты спайда кӕндзысты ӕвзарӕн бюллетенты нымайӕн комплекстӕй. Администрация местного самоуправления, прошу обратить внимание на то, что вот как мы и договаривались, резервные источники питания в виде аккумуляторных батарей автомобильных, они все-таки должны быть, и они должны быть на каждом избирательном участке, где предполагается использование КАИ. Хъӕлӕскӕныны рӕстӕг ӕвзарӕн хайӕдты ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуой санитарон домӕнтӕ. Гобеты Ибрагим Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕн бабар кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсын. Все проверенные избирательные участки обеспечены приборами для измерения температуры тела, выделены отдельные дополнительные помещения для изоляции лиц с повышенной температурой, предусмотрены санитарные комнаты на всех проверенных избирательных участках. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой республикӕ ӕмӕ горӕты бонмӕ цӕттӕгӕнӕн хъуыддӕгтыл. Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты ацӕудзысты бӕрӕгбоны фӕдыл мадзӕлттӕ. Гобеты Ибрагимы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр саразын хъӕуы гом арвы бын, ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, цӕрджытӕ горӕты бон сбӕрӕг кӕндзысты дыууын фӕндзӕм сентябры, дыууын ӕхсӕзӕм сентябры та республикӕйы бон. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.